Azul fell-awen, wid d tid i d-yettwalin TQ5. Mazal-aɣ nettkemmil ad d-nettawi yakk ayen i tejmeɛ tmurt taqbaylit deg unnar asertan. Acku aṭas n yergazen n tlawin i tesɛa, yal yiwen, yiwet s tektiwin-is. Maca iswi d yiwen, d leḥmala n tmurt n Leqbayel. Nesken-awen-d akkaki udmawen isertanen i yettwassnen, nesken-awen-d daɣen imeɣnasen akkaki i yettwassnen, maca llan udmawen akkaki ur beqqun ara ad d-seknen aṭas iman-nsen, acku d wigad ixeddmen, ismenyafen tigawt, l'action, wala asṭuqqet n wawal. Gar yergazen-agi d tlawin, atan ass-agi nruḥ srid ɣer Fransa, ar tɣiwant neɣ temdint n Strasbourg, dinna yettidir yiwen n Uqbayli, ur d-ḥekkuɣ ara acu yeḍran fell-as si 2001 d akessar, maca si 2001, anwa Aqbayli ur nbawel ara ɣef twaɣit iɣeḍran di tefsut taberkant. Dinna i yebda amennuɣ-is n tidet, amennuɣ ɣef teqbaylit, ɣef tmetti taqbaylit. Waki akka i tettwalim deg-s, d gma-tneɣ Aḥsen n At Belqasem, neɣ akken i isemma iman-is deg uẓeṭṭa n tmetti, neɣ les réseaux sociaux, isemma iman-is Aḥsen n At Zikir. Ad s-iniɣ, Aḥsen, azul fell-ak, Aḥsen. Azul, a Racid, a gma. Tazwara, ad k-iniɣ tanemmirt i nnubga-agi i d-txedmeḍ akkagi. D tikkelt tamenzut ara d-ɛeddiɣ di tiliẓri, am akken i qqaren. Ur numeɣ ara akkagi, akken tezwar deg-s, ur numeɣ ara akkagi ad d-ffɣeɣ akka, ad d-sekneɣ udem-iw, akken xeddmen kra n waṭas gar-aneɣ. Lliɣ xeddmeɣ di tili. Tikkelt-agi, tefkiḍ-iyi-d, amek ara d-iniɣ akkenni, tefkiḍ-iyi-d taswiɛt i wakken ad d-ffɣeɣ deg tili ɣer yiṭij, mačči ɣer tafat, ur lliɣ ara di ṭṭlam, i wakken ad d-mmeslayeɣ cwiṭ ɣef umecwar-inu i d-lḥiɣ deg 2001 almi d ass-agi. Acuɣer deg 2000 almi d ass-agi? Nekki tasertit, mačči d nekk i iruḥen ɣur-s, d nettat i d-iruḥen ɣur-i. Ayen yeḍran deg useggas-agi-nni i d-zwareɣ, d ayen i yeǧǧan akk Leqbayel mbawlen, akken i t-id-tenniḍ keččini. Yiwen ur yezmir ara ad iqmec allen-is deg wayen i iɛeddan ɣef tmurt n Leqbayel, gar wid yemmuten, wid yettwajerḥen, d wayen yeddermen deg ifassen udabu azzayri. Atan teslam-d awal, yenna-t-id Ḥsen, yenna-k belli, akka i t-id-nniɣ ad nekkini, mačči d win yettḥemmilin akka ad d-isken iman-is, maca aṭas i nbaddaleɣ tiktiwin yid-s, ad d-twalim akka, isya ara tekfu tadiwennit, i wacu i bɣiɣ ad yili yid-neɣ, acku d yiwen n Uqbayli, am igad i nḥemmel aṭas, aṭas, wigad yettḥemmilen ad ẓẓun tagmat, ad ẓẓun, isem-is, akken i d-yettili ccwal gar watmaten, i wakken ad nruḥ ar yiwen weswi-nneɣ, lehna, tmurt taqbaylit. Aḥsen, si 2001 keččini, donc, llan akka imussuten neɣ isertanen i d-ibanen akka, am le MAK, am l'URK, am le PRPK, d acu i yufan ad tefkeḍ taḥawact, déjà, est-ce que tkecmeḍ yiwen gar-asen? Ma la tkecmeḍ ara i wacu, ma la tkecmeḍ i wacu, a wi yufan, dɣa c'est une occasion, akka i dɣa i tt-nsemma tadwilt, akken nsemma-yas Kabylie, rétrospective et perspective. Donc, a wi yufan, perspective. Ɣef tmuɣli-inek, d acu d-yeḍran akka deg wudem asertan di tmurt n Leqbayel si 2001, wamek i k-tkecmeḍ keččini deg unnar-nni, samedi kuc-agi, ma ulac aɣilif. Tura, am akken i d-zwareɣ deg-s, nniɣ-ak-id nekkini, mačči ur ruḥeɣ ara ar tsertit, d tasertit i d-iruḥen ɣur-i. Ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel deg teswiɛt-agi-nni, ur cukkeɣ ara yella Uqbayli i izemren ad iqmec akka allen-is fell-as, neɣ ad t-yettu. Ihi dɣa nella ɛaceɣ di teswiɛt-nni din i tmurt n Leqbayel, nettwali ilmeẓyen ɣellin, nettwali idammen ttazzalen, neqqim akkagi, kra yid-neɣ, deg i yella Ferḥat Mhenni, dɣa nella ɣer yiri-s, nettjemaɛ deg uxxam-is, nettɣima, neqqar, nettwali tilufa amek i leḥḥunt, neqqar-as d acu i ilaq ad t-nexdem. Ihi, s leɛqel, s leɛqel, Asmi nwala, wagi acḥal d yiwen i t-id-yennan, asmi nwala Izzayriyen yiwen ur d-yehdir ara, yiwen ur yeɛriḍ ara ad d-issukk lemḥadda ɣef wayen yeḍrun di tmurt n Leqbayel, negzem-itt, nenna-yas tamurt n Leqbayel i izemren ad tt-iḥudd ḥala arraw-is. Dɣa tkemmel akkenni, donc nettmeẓra aṭas yid-neɣ, armi d asmi d-newweḍ à la veille, donc iḍ n 5 juin, newweḍ i wakken ad d-nessiwel ar timanit n tmurt n Leqbayel. D acu kan, asiwel-agi-ni ar timanit n tmurt n Leqbayel ur d-ilul ara deg yiḍ n 5 juin. Ilaq kan ad d-iniɣ, yenna-yak rendons à César ce qui est à César. Llan kra n werbaɛ ssawlen-d ar yiwen akkenni le mouvement imi qqaren le MKL, kra deg-sen ad ten-id-adreɣ xaṭer mazal-iten di tsertit, wiyiḍ ahat ur ilaq ad ten-id-adreɣ, ahat ur beqqun ara, wexxren ar deffir di tsertit-agi-ni. Ihi arbaɛ-agi illa deg-sen Ḥamu Bumedin, illa Ḥemd Ayt Bacir, illa Ɛebdnur Ɛebdeslam, ad t-id-adreɣ xas akken iwexxer tura, lameɛna c'est une personnalité quand même médiatique, donc qu'on peut pas occulter, donc illa Ɛebdnur Ɛebdeslam, akked wiyiḍ. Donc xelqen-d amussu-agi mi qqaren le MKL, le Mouvement pour la Kabylie Libre. Qqimen wway-gar-asen, umbeɛd, nniɣ-ak-id, qqimen wway-gar-asen, xemmen, ḍewren, ufan-d akkenni ixuṣ wara irefden, donc, amussu-agi ɣef tuyat-is, d ayen ẓẓayen aṭas, d ayen ur neshil ara. Ihi, yewwi-d Rebbi, ur ḥdireɣ ara asmi msefhamen. Yewwi-d Rebbi, ruḥen-d ar Ferḥat Mhenni. Nnan-as a Ferḥat Mhenni, ha-t-a ccɣel-nneɣ tura, ha-t-a wayen i nebɣa ad nexdem, kečč aql-ak twalaḍ d acu yeḍran di tmurt n Leqbayel. Ihi, ma d agella tqebleḍ, ad tikkiḍ yid-neɣ, akken ara ɣer uqerru le mouvement-agi, le MKL. Ihi, xedmen-as ccerṭ, ccerṭ d akken netta di tama-ines ad yeǧǧ rrif ce qu'on appelle le MCB, Rassemblement National. Msefhamen akkagi, arbaɛ yeǧǧan le MKL, Ferḥat Mhenni yeǧǧa le MCB, Rassemblement National, ruḥen deg ubrid, donc, akken ad ssiwlen ar timanit i tmurt Iqbayliyen. Nekki, akken i qqaren i tidet, pour la vérité historique, ayagi akk ur ẓriɣ ara. Ayen ẓriɣ kan, d akken nekni nettɣima ɣer Ferḥat, Ferḥat Mhenni, deg Iɛeẓẓugen, nettmuqul ayen iḍerrun, nesḥassef aṭas d acu ara nexdem, armi d asmi d-yewweḍ yiḍ n 5 juin, ihi, neqqim nekk d Ferḥat, waqila tlata neɣ rebɛa yid-neɣ, armi d leǧwahi n 4 n ṣṣbeḥ, d nekni nettaru l'appel, donc tiɣri à l'autonomie de la Kabylie, ar timanit n tmurt n Leqbayel. Ad d-iniɣ kan, ass-nni, nekkini ur qbileɣ ara akken ad d-nini asiwel i timanit n tmurt n Leqbayel. Nekk nniɣ-d ilaq ad d-nini ad nessiwel i wakken tamurt n Leqbayel ilaq-as ad tesɛu, amek ara t-id-iniɣ, c'est-à-dire que moi j'ai dit, il faut appeler à un statut spécifique pour la Kabylie. Ur bɣiɣ ara ad d-nini timanit i wakken wid ahat ur nqebbel ara ayagi ad wexxren. Nenna-d ad tt-neǧǧ akkenni cwiya di ccek, akken aṭas n medden ad d-yaẓen ɣer-neɣ. Ma nenna-d kan un statut spécifique pour la Kabylie, yal yiwen ad t-yefhem akken i s-yebɣa, yeqqim-d iman-ak asmi ara nemlil, ad nemsefham, yal yiwen ad d-yefk tikti-ines, i wakken ad nelḥu kra umecwar. D acu kan, Ferḥat ur yeqbil ara, yenna-yak nekkni ad nessiwel ar timanit n tmurt n Leqbayel, ça sera un appel à l'autonomie de la Kabylie. Ihi d ayen i yeḍran, 5 juin, nruḥ à la Maison des droits de l'homme de Tizi Ouzou. D ayen i k-d-nniɣ, nessawel-d ar timanit n tmurt n Leqbayel. Tura, asiwel-agi-ni, ahat llan kra n lɛibad ad s-yinin d awal kan. Ala, c'était, à ce moment-là, en 2001, c'était quelque chose de, c'était une secousse qui a ébranlé le système algérien. Yiwen ur yezmir ara ad d-yadder i tmurt n Lezzayer, ad s-yini tamaṭ-agi neɣ tamaṭ-agi nniḍen, ilaq-as ad teffeɣ ɣef udabu n tmurt n Lezzayer. D ayen ur neshil ara. Dɣa, wagi, am ticki-nni, cet appel à l'autonomie de la Kabylie, c'est d'une certaine façon l'éruption d'un volcan en pleine Algérie. C'était un volcan et il a provoqué une secousse mais alors terrible au sein du pouvoir. Personne ne s'y attendait. Atah amek i nruḥ ar timanit n Leqbayel. Syenni, imi nebda tikli deg ubrid-agi-nni n timanit, nessufeɣ-d ayen imi nsemma une pétition. Une pétition pour l'autonomie de la Kabylie. Aḥsen. Oui, Rachid. Ma ulac aɣilif, tikwal ad k-id-ḥebseɣ akkagi, parce que ad tilin kra iseqsiyen fell-ak, fell-asen. Ladɣa ass-nni n 5 n yunyu d ass azamulan, c'est une date symbolique deg umezruy n tmurt n Leqbayel, acku tenniḍ-d dinna i d-tsawlem deg uxxam-nni n la citoyenneté. Izerfan n umdan. Izerfan n umdan Tizi Uzzu. Din i d-tsawlem i tikkelt tamezwarut i l'autonomie de la Kabylie. A wi yufan, wi tid i ɣ-d-ittwalin ad ẓren d anwa i yellan dinna, telliḍ keččini, yella Ferḥat At Sɛid Mhenni, anwa daɣen? Yella Ḥmed Ayt Bacir, yella Ḥemmu Bumdin, yella Ɛebdnur Ɛebdeslam, llan yakk wid i yellan, i le MKL, hein, yewwi-d aṭas n medden i yellan. Yella yiwen, c'est un avocat, Ḥennun Ṣalaḥ, ma ur yeǧǧa ara Rebbi ad skiddbeɣ. C'était quelqu'un de très actif pendant ces événements de 2001. Yella Ḥasen Ṣalaḥ, d yiwen umeɣnas deg umussu-nni n Leɛrac, hein, yella deg wid i gren ɣer lḥebs d'ailleurs, hein, il était parmi les initiateurs de la plateforme de Leqṣer. Akked wiyiḍ, ur cfiɣ ara, ad k-d-iniɣ, 2001 ar ass-agi, 19 iseggasen ayagi-ni, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ, yeɛni, avec précision, wid i yellan akk dinna. En tout cas, il y avait beaucoup de gens. Voilà. Yelha bac akken ad ẓren wiyaḍ i ɣ-d-ittwalin, wigad i ɣ-d-ittwalin. Mbeɛd, acu i yeḍran si 5 yunyu d asawen? Syenni, nniɣ-ak-id nebda s leɛqel, s leɛqel, nettheggi-d iman-nneɣ, nebda, amek ara d-iniɣ akkenni, nebda nleḥḥu, nettak i medden la pétition, pétition pour l'autonomie de la Kabylie dans la perspective d'un État fédéral. C'est-à-dire, il faut que nous soyons quand même justes avec l'histoire. Donc, di tazwara, la pétition-agi d tagi, nettawi-tt ɣef tudrin, i wakken lɣaci ad tt-id-stenyin. Donc, je reprends encore une fois, pétition pour l'autonomie de la Kabylie dans la perspective d'un État fédéral. Akkagi i truḥ. Syenna, nkemmel nxeddem ce qu'on appelle les conférences. Nettɛedday ɣef tudrin, nxeddem inejmuɛa, anda nruḥ lɣaci mmugren-aɣ-id s waṭas n lferḥ, ad t-id-nini, anda newweḍ lɣaci qqimen am takka, teččur ddunit am takka, iɛǧeb-asen lḥal, d acu kan, aṭas i d-iqqaren, aṭas i yugaden taluft-agi. Abeɛda ɣef wayen yeɛnan awal-nni, d acu ara nečč, d acu ara nečč, nekk yewwi-d Rebbi d ciṭuḥ n leḥya bac ad d-yini yiwen awal am wagini, ma tettnadiḍ tirrugza d nnif-inek, yewwi-d Rebbi zwaren kullec, tirrugza d nnif zwaren kullec. Taluft-agi uɛebbuḍ, nekk yewwi-d Rebbi ilaq ara akk ad ddu. Yella diɣen lxuf nniḍen, d akken nnan-aɣ-t-id wagi, ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ merra, di Ferɛun. Di Ferɛun, lǧiha Ferɛun, d awila d Sétif waqila, acu kan, Bugaɛa, lǧiha n Bugaɛa. Donc, Ferɛun, cfiɣ am ass-agi, yekker-d yiwen, yenna-ak-id nekkni nebɣa ad neddu yid-wen, d acu kan, wi izemren ad aɣ-d-yini, ur ɣ-tettaǧǧam ara deg ubrid akken i ɣ-ǧǧan wiyiḍ. Tagi tettuɣal diɣen tik, yal tikkelt deg unejmuɛ-agi nxeddem akkagi. Nkemmel akkenni, nkemmel akkenni, voilà. Ad nernu yiwet, ɣef wakkenni, deg teswiɛt i nekkni nxeddem les conférences, la diɣen tik umussu-nni n Leɛrac. Leɛrac, il était là. Donc on était deux dynamiques complémentaires et non pas antagoniques. Xas akkenni Leɛrac kkren di tmurt n Leqbayel, am akkagi, llan kra n lɛibad nnan-ak c'est un mouvement national, c'est un mouvement citoyen à l'échelle nationale. Nekkni akken i nwala, wid yellan akk deg-s d Iqbayliyen. D acu kan, taluft-agi tmurt n Leqbayel i icudden yal tikkelt ɣer Lezzayer, wagi ccɣel baṭan i yugin ad yeffeɣ deg-neɣ. Deg 49 ar ass-agi, s kra n tikkelt, imi akken Iqbayliyen ad nadin ɣef yiman-nsen, ɣef tmurt-nsen, ɣef ubrid-nsen, yewwi-yasen-d am wakken ilaq ad cudden, amek ara d-iniɣ tura nekkini, tudert-nsen ɣer Lezzayer akken ma tella. Imi ad tekkreḍ ad tneqdeḍ, ad terniḍ 49. Wid akk i d-ikkren 49, merra d Leqbayel, merra. Merra ulaḥedd yiwen i d-ikkren i lǧiha nniḍen s yisem n tmaziɣt i wakken ad yekki dans ce qu'on a appelé donc le mouvement berbériste de 1945 ou ce qu'on a appelé la crise berbériste. On analyse. Aḥsen. Oui. Bɣiɣ ad yili wawal-agi gar-aneɣ d askasi, ciṭaḥ un débat. Mačči ḥaca 49, Aḥsen, ruḥ ar deffir alma d 1926, la Tefriqt Ugafa, d Leqbayel akk ɛawed. Tura, l'étoile nord-africaine ur d-sbeggen ara akkagi udem-is akka, anda d-nenna ilaq tamaziɣt-agi ad tili di tmurt n Lezzayer. C'était un mouvement, déjà, l'étoile nord-africaine, c'était un mouvement qui se voulait fédérateur des trois pays de l'Afrique du Nord, que sont le Maroc, la Tunisie et l'Algérie, donc dans le but d'unifier le combat libérateur. D acu kan, i 49, d Iqbayliyen i d-ikkren, asmi yexdem Messali Lḥaǧ le mémorandum-ines à l'ONU, anda d-yenna belli Lezzayer d taɛrabt d tineslemt. Din i d-kkren yilmeẓyen-nni, 1949, i yennan nekni ur neqbil ara ayagi-nni. D acu kan, d Iqbayliyen kan i d-ikkren, d Iqbayliyen kan i yugin ayagi. Deg wass-nni akka, tebda akkenni, mbeɛd yewweḍ-d 63, acu ara d-iniɣ akkenni, tekker-d di tmurt n Leqbayel contre l'armée des frontières, d Leqbayel merra, 80 d Leqbayel merra, 2001 d Leqbayel merra. Bessaḥ yal tikkelt, ilaq ad ncudd iman-nneɣ, ilaq ar tmurt n Lezzayer. Neqqar-as kan, ilaq nekni ara d-ijebden tamurt n Lezzayer-agi-ni, ilaq ad tt-id-nessufeɣ deg aɣẓar anda tegrareb. D acu kan, imi ara tmeyyzeḍ, ur nezmir ara. Ass-agi-ni, ssken-aɣ-d lweqt i wakken tamurt n Leqbayel ur tezmir ara ad d-tejbed Lezzayer i wakken ad tt-tebnu weḥd-s. C'est le contraire. Lezzayer ay yesbelɛen tamurt n Leqbayel. Lezzayer ad tt-yeččen, ad tt-yeččem ɣur-s, bac akken ad ɣ-ibeddel aẓar. C'est le contraire i iḍerrun. Yewwi-d Rebbi akkagi, yewwi-d Rebbi, ma nkemmel akkagi, d tamurt n Leqbayel ara ibelɛen di tmurt n Lezzayer. C'est-à-dire que l'Algérie va absorber la Kabylie, non pas qu'on soit contre, donc l'idée d'une, amek ara d-iniɣ akken tura, de cette intégration, mais malheureusement, les concepts sur lesquels repose, en tout cas, l'Algérie, selon ses idéologues, c'est qu'ils sont antinomiques avec le destin de la Kabylie. La matrice idéologique du régime algérien, on va les rappeler quand même en quelques mots, c'est l'arabité, l'islamité et la Oumma. Tous ces éléments-là sont antinomiques avec le, comment dire, avec le destin de la Kabylie, qui est tout à fait autre. Le destin de la Kabylie, il est lié au moins à deux éléments fondamentaux, que sont l'identité et le territoire. Ce sont des concepts quand même qui sont très importants. L'identité d tamaziɣt et le territoire, donc c'est l'Afrique, c'est l'africanité de l'Algérie, et non pas l'inverse. En revanche, les concepts ou les principes de l'idéologie algérienne, ils sont abstraits. Ils sont abstraits. Il n'est jamais question d'un rapport à un territoire. Il n'est jamais question d'un rapport à un passé anté-islamique. Parce que le nœud du problème, il est là. Ayen ur nefhim ara, ayen ur fhimen ara Imaziɣen ar ass-agi, d akken qqaren-as nekni ad nesselḥu, ad nessider tamaziɣt, tout en se disant en même temps nekni d inselmen. Or, c'est très important. Tigi, tilufa-agi, aṭas imi ruḥent. L'islam, qu'est-ce qu'il dit, l'islam ? L'islam, il bannit tout ce qui lui a été antérieur. Pour rappeler quand même une expression, je ne sais si c'est un verset coranique ou pas, qui قال: لقد أخرجناكم من الظلمات إلى النور. Nous vous avons sortis des ténèbres vers la lumière. Ce qui veut dire quoi ? D acu lmeɛna-s wagi? Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ɣer deffir, ihi kečči ɣer ṭṭlam mi tebɣiḍ ad tuɣaleḍ, mačči ɣer tafat. C'est comme ça qu'il nous a piégés. L'impasse, il est là. C'est comme ça qu'il a piégé Tamazɣa. C'est de cette façon qu'il a piégé Tamazɣa. Oui. Absolument, absolument. C'est devenu donc une sorte de cul-de-sac. Ur tezmireḍ ara, en même temps. Oui. Aḥsen, acu yessewhamen, axaṭer akka i d-nniɣ, ssurfeḍ kan, tuẓuḍ ad k-ḥebseɣ, xaṭer bɣiɣ ad yili d askasi, c'est un débat, ur bɣiɣ ara. Akka i bɣiɣ ula d nekk. Yelha. Akka i axir. Acu yessewhamen, c'est que aṭas n Yiqbayliyen, Imaziɣen surtout, parce que Iqbayliyen ça va quand même, mačči am wiyaḍ, umnen annect-agi, yukan akken i s-yenna Sliman Ɛazem, ad yili leɛqed d lmeɛqul, ad walin belli la période pré-islamique, Waɛraben, qbel l'islam, Waɛraben, Imaziɣen, sɛan des civilisations, sɛan de la monnaie imprimée, sɛan Masinisa, Yugurten, Yuba, sɛan des monnaies. Aɛraben ur sɛan ara une histoire. Donc d Imaziɣen i yellan di les Lumières. Ce qui est venu après, Imaziɣen uɣalen d ḍulumat. C'est le contraire qui est arrivé. Là, le parcours méditerranéen, yella umbaddel akked les grandes civilisations grecques, romaines, et cetera. Tfuǧǧeǧ Tmazɣa. Masinisa yella yeznuzu le blé à la Grèce, d wiyaḍ, tmura nniḍen, alors que après les campagnes, Ɛuqba ben Nafiɛ, Ɛli ben Hilal, ki s-yenna Ibn Khaldoun, iḍaɛ ɣuribet, xuribet, sxeṣren akk wakal, aql-aɣ tura nettxelliṣ, aql-aɣ parmi les dernières nations du monde. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Annect-agi yella, d acu kan, ayen i yettzuṛ akkenni, d ayen i yellan di tebrat n l'islam. C'est-à-dire que, ayagi-nni, cette rupture avec tout ce qui prévalait avant l'islam, elle n'est pas spécifique à Tamazɣa. Imaṣriyen nekren tiferɛunt-nsen. Ils ont nié la civilisation des pharaons. Les Babyloniens l'ont nié. C'est-à-dire, c'est la rançon. Ur tezmireḍ ara, ma d agella ad tiliḍ d ineslem, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ ɣer deffir, ad d-tiniḍ nekkini lliɣ d aya d waya. Les Assyriens, les Assyriens aussi. Les Assyriens, bien entendu, les Assyriens. Merra, merra ilaq, est-ce que keččini yella kra n wass i tesliḍ i Imaṣriyen, qqaren-ak nekkni nesɛa une culture, nesɛa une civilisation, mis à part les pyramides, anda ttruḥun medden, mais dans le discours, dans la revendication de tous les jours, ce discours est absent. Cette revendication est absente dans l'environnement politique des Égyptiens, si ce n'est sur le plan touristique. Aḥsen, Aḥsen. Ad rnuɣ kan deg wawal-ik, Aḥsen. La situation est encore plus grave pour les Imaṣriyen, iwacu? Axaṭer nitni, c'était encore une plus grande civilisation, sɛan les pyramides, partout dans les universités du monde, ad tesɣarin l'égyptologie. Anda nekkini, en 2009, nruḥ ɣer Maṣer, ma une conférence dinna, akka kima ttruḥuɣ akken, mi akken ttḥewwiseɣ dinna di l'Ahram, et cetera. Yettawin akka les Imaṣriyen-nni, nniɣ-as atan kenwi tɛecem, le tourisme-nwen, il est bâti à partir des pyramides, kullec ad teznuzum, le commerce, alors tettum yakk annect-nni, teckenḍem deg ulac. Alors, tu sais, au bout de la ligne, ils sont, qqaren d ṣṣeḥ, on a perdu notre âme, ils sont mal à l'aise avec ça. Tura tgan lqebrin, alors que vous étiez une grande civilisation pharaonique, et les cités, ar tura mazal ttqaren. Donc, c'est pour te dire belli l'islam-agi, effectivement, il a tué tout ce qui est chez les peuples yakk du monde. Tout ce qui est avant. Absolument, absolument. Il n'est pas permis à quelqu'un qui se dit musulman de faire un retour en arrière et de mettre en avant tout ce qui prévalait, tous les éléments de sa personnalité, hein, donc d'avant l'islam. C'est comme ça, c'est une règle. C'est ça le dogme. L'islam est un dogme. C'est pas un truc, comment dire, amek ara d-iniɣ akken i tura. C'est pas une spiritualité, tu vas dire. Mačči d akken-nni, mačči, c'est-à-dire, c'est pas le mot que je veux dire, un programme politique, c'est pas le mot qui convient. Je cherche le mot, mais je n'arrive pas à le trouver. Donc, ce ne sont pas des principes auxquels on peut apporter des contradictions, et cetera, et cetera. Donc, c'est quelque chose d'immuable. D'ailleurs, ad d-rreɣ kan dagi, l'écrivain Tahar Djaout, ad t-yerḥem Rebbi, dans son roman L'invention du désert, où il dit dans une phrase : « Le texte ne tolère que lui-même. » Le texte, c'est allusion au Coran. Il ne tolère aucun autre, si ce n'est lui-même. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwen wawal akkagi, imi d-nniɣ nekkini ayen yeɛnan deg 2001, akka d asawen. Ɣef wayagi bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwen wawal axi ula ɣef uneɣmas Ferḥat Mhenni, ur ilaq ara ad t-nettu. Nezmer ad d-nini d netta i d-illin abrid-agi-ni n timanit, akken d asawen. Xas yella wayen ara d-nini. D acu kan, ur nezmir ara, amezruy, ilaq quand même, l'histoire devra retenir quand même cela, que Ferhat Mhenni a osé, a osé ce qu'aucun de ses prédécesseurs n'avait osé avant lui. C'est-à-dire, pour une fois, on a quelqu'un qui a parlé de la Kabylie. D'ailleurs, cfiɣ nruḥ nteddu ɣer Tezmalt, di tkeṛṛust-iw, nniɣ-as, a Ferḥat, nniɣ-as, ma yella aya iɛeddan, Leqbayel qqaren-ak, wihin neɣ wihin ixdeɛ, c'est un ḥerki, neɣ ur ẓriɣ ara, nniɣ-as Leqbayel yewwi-d Rebbi ɣelḍen deg tmuɣli-nsen. Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef le FFS et le RCD. Nniɣ-as le FFS et le RCD, dans leur texte fondateur, ce sont des partis nationaux. D Leqbayel i ten-yerran d ikabaren-nsen, wama nutni, dans leur texte fondateur, ak qqaren, nous sommes des partis nationaux. Nniɣ-as, akka d asawen, ma yella kra iḥerkiyen ad d-ibanen, d nekkni. I wacu? Xaṭer d tikkelt tamenzut, d tikkelt tamenzut ideg Iqbayliyen ttmeslayen i Iqbayliyen ɣef wayen i ten-yeɛnan. Je disais, c'est la première fois que des Kabyles parlent aux Kabyles de leur destin futur. Donc, si demain nous arrivons à faillir, donc nous serons les Harkis de demain. Agi, yeɛni, nniɣ-as-id deg ubrid, nteddu ɣer Tezmalt pour une conférence, dɣa ass-nni nkemmel ar taddart-agi n Ferɛun i d-udreɣ zgelli. Ihi ɣef wayagi i t-id-nniɣ, nniɣ-as, ad k-t-id-ɣreɣ kan akkagi rapidement s trumit. Voilà. Nniɣ-as, avant de lancer cet entretien, je veux avoir pour aiguillon, donc, la chanson du militant révolutionnaire Ferhat Mehenni, Tizi n wass-a. Acuɣer Tizi n wass-agi? Aql-aɣ newweḍ-d ar tizi. Ar tizi n wass-agi, aql-aɣ deg tizi. Ad nmuqel ɣer deffir, ad nmuqel ɣer zdat. Ma nmuqel ɣer deffir, ad nẓer acu d-nelḥa deg 2001 armi d ass-agi, armi d tizi-agi n wass-a. En même temps, deg tqacuct n tizi-agi diɣ, ilaq-aɣ ad nmuqel ɣer zdat. Nmuqel ɣer zdat, d acu ɣ-yettrajun? Amek ara neṭṭef abrid, amek ara nqabel ayen i ɣ-yettrajun? Xaṭer ayen i ɣ-yettrajun mačči d ayen isehlen. Tizi n wass-agi, akken i qqaren s trumit, c'est une halte, c'est une halte qui nous impose de faire le bilan, le bilan de ce que nous avons entrepris jusqu'à aujourd'hui, le bilan du passé, akken ad nmuqel anda llan les plus, anda llan les moins. Les plus, ilaq-aɣ, deg sya ɣer zdat, ad ten-nessiǧhed, les moins, ilaq-aɣ ad neɛreḍ i wakken ahat ma nezmer ad ten-nekkes akya, s leɛqel, s leɛqel, i wakken ad naweḍ ar wanda nessaram. Voilà, d awal kan, bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ akkagi, ad d-adreɣ Ferḥat Mhenni. Aḥsen, Aḥsen, qbel ad tkemmleḍ l'historique un peu, avec des reculs, avec des reculs, keččini tenniḍ belli Ferḥat, tenniḍ-as, tu lui as suggéré plutôt que de parler de l'autonomie de la Kabylie, pourquoi ne pas parler d'abord d'un statut politique pour la Kabylie, après, yenna-k non, mačči akkenni. Avec des reculs, statut spécifique. Est-ce qu'il a bien fait, neɣ ala? Est-ce qu'il a bien fait, neɣ ala, avec le recul? Ur ẓriɣ ara, tura nekkini ayɣer i d-nniɣ le statut spécifique, parce que quand on fait de la politique, hein, qqaren-ak, les Juifs, qqaren-ak, tout ce que nous disons est vrai, mais nous ne sommes pas tenus de dire toute la vérité. Un principe très, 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 très important. Ayen akk i d-neqqar d tidet, lameɛna ur d-yewwi ara fell-aneɣ ad d-nini tidet akken tella, ur neskiddib ara. Ɣef wayagi, lukan nebda s wawal un statut spécifique, yal yiwen ad t-yefhem akken yebɣa. C'est-à-dire qu'on aurait suscité davantage de convergence vers ce projet. Ensuite, le débat interviendra par la suite. On laissera le champ à chacun de dire ce qu'il entend par statut spécifique. Effectivement, xaṭer i yellan, llan wid yeqqaren la régionalisation, c'était le FFS déjà, mais toujours à la recherche de la Kabylie, il faut le dire. Ilaq ad ndewwer diɣ. Yekker-d le RCD, il a parlé de la régionalisation positive. Non, pardon. La législation modulable. Bon, smeḥ-iyi. La législation modulable, newweḍ-d nekkni, nenna-d statut spécifique i izemren ad yejmeɛ effectivement cette régionalisation et cette régionalisation modulable et cette autonomie. Donc, c'était un point de vue. Tura wagi iɛedda, iɛedda. Ssawlen-d à l'autonomie, on peut pas refaire l'histoire. L'histoire attan tleḥḥu. D'accord, c'est-à-dire, nekkini, il me semblait que c'était un moyen pour agréger un maximum de forces politiques autour donc de l'idée de la recherche d'un destin pour la Kabylie. Mais après, qu'est-ce qui est arrivé, Ahcène, mbeɛd, comme on a discuté avec Abid, Yazid Labid, la suite a montré qu'avec le pouvoir algérien, peut-être il faut aller directement s aqerru. Ça veut dire, le MAK yelḥa-d avec l'autonomie pendant pratiquement une dizaine d'années, yugi ad yefhem, ruḥen à l'indépendance. Donc, ihi, ça a été la même chose. Ça veut dire, statut particulier pour la Kabylie, neɣ l'autonomie, neɣ l'indépendance, le pouvoir algérien, il veut pas lâcher, il veut rien lâcher. Donc, parfois, yelha tani, yelha kiki tikwal, yiwen ma ipusi plus loin. Acu twalaḍ akka? Tura, acu ara k-id-iniɣ? Nekk ssneɣ kan, xas akka nekk mačči d aserti, ssneɣ wid ixeddmen tasertit, qqaren daymen, la politique, c'est l'art du possible. C'est l'art du possible. Il ne s'agit pas, mačči ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad s-iniɣ ad xedmeɣ aya d waya, dɣa din din yettwaxdem kullec. Tura nelḥa-d deg 2001 armi d 2010, 10 iseggasen, mačči d ayen yellan d aṭas. D acu kan, c'est toujours, nekkni, quand on fait une approche analytique, pour ne pas dire critique, de toutes nos actions politiques, malheureusement, force est de reconnaître que nous n'avons jamais tiré de bilan. C'est une réalité. Yiwen ur yezmir ara ad s-yerwel. Ur yezmir ara ad s-nerwel tagi-nni. Nekki kra n wussan akkenni, j'avais même suggéré, à un moment donné, le MAK, Anavad, ils étaient un peu dans l'impasse. J'ai dit, et si on mettait sur pied une commission, hein, qui travaillera sur trois volets. La crise de 49, donc il va y avoir un groupe qui va travailler sur la crise de 49, ses conséquences, et cetera, et cetera. Et on va voir où est-ce que nous avons failli, et cetera. Un groupe qui va travailler sur la crise de 1963 également, et de tirer donc les conséquences, et cetera. Et un autre groupe qui va travailler sur les événements de 80. D acu kan, ayen yesseḥzanen, c'est que nekkni ad d-neddem taluft, umbeɛd ad tt-neǧǧ deffir, ad nuɣal ɣer tayeḍ. Tfehmeḍ akkagi neɣ xaṭi? C'est-à-dire que à chaque fois, on passe d'une situation à une autre sans qu'il y ait la moindre transition. Je ne voudrais pas faire de la peine à quiconque. Ma qqimeɣ kan deg taluft-agi n 2001, aql-aɣ tikli-agi-nni, merra armi d ass-agi, xas akkenni aṭas, aṭas lecɣal i yellan deg-s lhan, ur nezmir ara ad ten-nenker. D acu kan, nezmer ad d-nini, au risque de choquer, nous sommes allés dans une dynamique de fait accompli. Le mot est trop fort, je l'assume, je l'ai dit, mačči d tikkelt tamezwarut i t-id-nniɣ. Xaṭer ass-agi-nni, ma ad nawi abrid i 2001 alamma 2010, qu'est-ce qui s'est passé pour que nous passions à l'étape d'après ? En termes d'action de terrain, il n'y a rien eu. Nous n'avons même pas réussi une grève générale en Kabylie. C'est un fait. C'est un fait. Et nekki akken i ttwaliɣ tilufa, encore une fois, je ne vais enlever rien du mérite que les uns et les autres ont eu, mais il faut quand même reconnaître cela. Nettjellib deg tama n wasif ar tama nniḍen mebla ma tella tqendart. Tfehmeḍ? Newweḍ-d ar 2010, kif kif, twalaḍ akk anda newweḍ ass-agi. Ass-agi aql-aɣ newweḍ à une situation, ahat ad nuɣal ɣur-s taswiɛt. On va pas. Lḥiɣ-d, donc, dans le mouvement-agi, deg 5 yulyu almi d juillet 2010. 2010. anda i wexxreɣ, nniɣ-d nekkini, tikli-inu ad teḥbes dagini, af acu, af asmi i d-ssawlen ar GPK, je me suis expliqué publiquement, mačči s tuffra, j'ai rendu public ma lettre de démission, il a été donc diffusé sur les réseaux sociaux. D acu kan, xas akken ussan-nni imezwura, ça a été une blessure pour les uns et les autres, donc d'abord pour moi, ensuite pour les compagnons de route. D acu kan, nekkini, xas akken i wexxreɣ, de manière organique, je ne me suis jamais éloigné de Ferhat Mehenni. Souvent, je dois le reconnaître, ur k-qqareɣ ara yettabaɛ ṛṛay-inu, mais yal tikkelt imi ara yexdem lḥaǧa i ilaqen, yessawal-iyi-d, yeṭṭalab-iyi-d ṛṛay-inu, ttakkeɣ-as-d ṛṛay-inu, tura kini, il prend en compte mes remarques, il prend en considération mes remarques, je ne saurais le dire, mais le lien n'a jamais cessé entre nous. Voilà, acu ara d-iniɣ. Donc, nekkini kemmleɣ 10 iseggasen i qqimeɣ. Oui, acu a Racid, ad k-in-sleɣ. Non, non, a wi yufan akken akk ay ilin Iqbayliyen, c'est-à-dire, fiḥel ur telliḍ ara yid-s, ad d-twexxreḍ iman-ik, meɛna ad teqqim leḥmala-nni neɣ l'amitié-nni ad teqqim gar-awen, ad yili umcawar, mačči am waṭas akken mi d-ffɣen ad rẓen tawwurt, yakk ad bdun rregmat, ad bdun les critiques, ça c'est, a wi yufan ad s-nekkes. Yelha, kima ayen i txedmeḍ igerrez mliḥ, mliḥ. Tweffqeḍ ara, tjebdeḍ iman-ik, mais teqqim l'amitié. Ala, non, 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 neqqim, non, mačči ala, l'amitié teqqim, ad teqqim daymen, ur zmireɣ ara ad ttuɣ, amek akken ad rreɣ deg rrif akk azal i yesɛa ɣur-i Ferḥat Mhenni, i ssneɣ deg useggas n 76. Mačči n yiḍelli kan. Ferḥat Mhenni, il a la caractéristique que personne d'autre n'a, parce que c'est quand même ça l'originalité de cet homme. Il est d'abord un artiste, un militant, et plus tard un politique. Donc, c'est tout ça. D'ailleurs, melmi tebɣiḍ akka ad tzeɛfeḍ ɣef Ferḥat, dayma ad teqlibeḍ ɣef menhu i tzeɛfeḍ. Tzeɛfeḍ ɣef l'artiste, le chanteur, le poète, sur le révolutionnaire ou le politique. C'est tout, c'est très délicat. C'est pour cela d'ailleurs qu'il est difficile de le cerner. Fahmeḍ? Donc, nekk akk yid-s, leḥmala-agi tella. D acu kan, ɣef wayen yeɛnan tasertit, ur k-tteffer ara fell-ak, nous avons beaucoup de divergences. Nous avons beaucoup de divergences. Tura, netta yellan deg unnar, nekk mačči deg unnar. Nekk, mes divergences par rapport à lui, ce sont les divergences d'un citoyen kabyle. Voilà. Je n'ai pas un poids politique comparable au sien. D acu kan, neqqar-d deg wul yeṣfan, mebla kra tiḥerci, ayen i nettḥussu, ayen i nettḥulfu, ayen i nettwali ahat d tidet, ur neẓri ara ma d tidet. Voilà. Donc, akkagi i d-wwiɣ abrid d Ferḥat Mhenni. Kemmel, kemmel le raisonnement-inek, la logique-inek, kemmel-itt-id kan. Eh, nniɣ-ak-d, qqimeɣ almi d 2010, j'ai démissionné en raison de la proclamation donc du GPK. Non pas que l'idée d'un gouvernement provisoire, comment dire, n'a pas de sens, bien au contraire. C'est-à-dire que tôt ou tard, effectivement, si on est dans une dynamique de la construction d'un destin pour la Kabylie, tôt ou tard, tôt ou tard, ce gouvernement arrivera. C'est une question de temps et c'est une question d'opportunité. L'opportunité, c'est quelque chose de très important. Il ne suffit pas ad d-tekkreḍ, ad s-tiniḍ, on va faire un gouvernement pour la Kabylie. Yewwi-d Rebbi, akken ttwaliɣ, akken s tmuɣli-inu, cette question du destin de la Kabylie, malheureusement, les acteurs politiques, quels qu'ils soient, ils l'appréhendent selon la logique de parti politique. Je m'explique. C'est-à-dire qu'un parti politique, il a un programme économique, social, culturel, et cetera, qu'il essaie de mettre en application une fois qu'il est au pouvoir. Nous ne sommes pas dans une compétition politique dans cette dynamique de la construction de l'avenir de la Kabylie. Nous sommes dans une démarche de construction d'un destin commun aux Kabyles. Comme tel, il ne devrait pas y avoir de compétition entre les différents acteurs. C'est plutôt le contraire. Il doit y avoir une convergence de tout instant, de tout instant. Xaṭer d ayen yeɛnan Iqbayliyen akken ma llan. D wid iḥemmlen Ferḥat, d wid iḥemmlen Ḥemmu Bumedyen, d wid iḥemmlen Yazid Ɛabid, neɣ wiyiḍ, neɣ wid ur nḥemmel ara. C'est un projet pour les Kabyles. Comme tel, on doit s'échiner à tout mettre en œuvre pour agréger, pour rassembler un maximum, le maximum, le maximum de Kabyles, la majorité, l'écrasante majorité des Kabyles, pour qu'ils adhèrent à cela. Et ça n'est pas en se lançant dans des compétitions, comme on constate aujourd'hui, qu'on pourra parler donc de la construction de, comment dire, d'un destin pour la Kabylie. Il est plutôt question de vision, de vision des uns et des autres. Chacun voit la Kabylie en fonction de sa vision propre à lui. Ce n'est pas comme ça qu'on construira la Kabylie. Donc, c'est exactement le contraire de ce que pense Lyazid Abid, ma twalaḍ l'interview txedmeḍ, ki yeqqar belli, nniɣ-as-id d'ailleurs, nniɣ-as jusqu'à quand les divisions, yaki, à peine netta yeffeɣ-d si le MAK, iruḥ ixleq-d, isem-is, enfin, ixleq-d netta d wiyaḍ l'URK, daɣen l'URK, daɣen les divisions encore, nniɣ-as jusqu'à quand, ki xas c'est un signe de vitalité. Donc, pour toi, c'est pas un signe de vitalité, keččini, d'après si je comprends bien. Absolument pas. Ah, absolument pas. Absolument pas. Je ne pourrai jamais adhérer à cette façon de voir les choses. Ce n'est pas un signe de vitalité. Nous sommes dans un processus libérateur. Nous sommes dans un processus libérateur. Je ne connais pas de peuple affaibli qui ait gagné, si vous voulez, son combat. Plus, comment dire, ses satellites se multiplient, moins nous serons forts. Je pourrais comprendre les divergences entre les tenants de l'autonomie et les tenants de l'indépendance. Mais cette fragmentation du mouvement indépendantiste, je ne la comprends pas. Je ne la comprends pas. Elle n'a pas de sens. D'autant plus qu'on les voit tous sous la même bannière. Sous la même bannière, il y a le drapeau qui a été conçu par le MAK Anavad, l'URK, les deux URK, parce qu'il faut parler de deux URK, malheureusement, revendiquent le même drapeau. Donc, dire que c'est de la vitalité, c'est une façon, allez, je ne vais pas être méchant, je ne vais pas être méchant, ce sont des euphémismes qui cachent une réalité de divergence de fond entre ces personnalités qui traduisent ça sous forme de visions différentes. Quelles sont ces visions ? Il y a un objectif qui est le leur, qui est l'indépendance de la Kabylie. Donc, si l'indépendance de la Kabylie a un seul chemin, en fait, le problème qui devrait se poser va se situer au niveau de savoir si on va emprunter le chemin le plus long ou alors on va faire des raccourcis. Mais pas au niveau de la vision. La vision est la même. Il n'est pas question de visions différentes normalement. C'est comme ça que je conçois les choses. Zemreɣ ad ɣelḍeɣ, je peux me tromper dans ma vision, encore une fois. Mais qui bouille dans le baquet, voilà. C'est plutôt une question de divergence entre les individus, tout particulièrement entre Yazid Abid et Ferhat, quand on sait quand même ils ont entrepris quelque chose d'extraordinaire, c'est ce voyage en Israël. C'est quand même quelque chose de fondamental. Pour toi, Hassan, le voyage en Israël de Yazid Abid, de Ferhat Mhenni, c'est historique. C'est historique, mais encore une fois, moi, je mets toujours un bémol, parce qu'il y a toujours dans la politique, il faut toujours des stratégies. Il faut toujours des stratégies. Si on a envie, à l'époque, moi, je l'avais dit à Ferhat, ma isell-iyi-d, neɣ ma iwala la vidéo-agi, yezmer ad d-icehhed s lxir fell-i. Nekk nniɣ-as, on n'est pas obligé de tout dire. On n'est pas obligé. Il y a la diplomatie de la discrétion. C'est pas nous qui l'inventons. Il y a une diplomatie de discrétion. S'il fallait établir des liens avec l'État d'Israël, on pouvait le faire différemment. Pour une raison très simple. Non pas que nous gaz, non, non, ce n'est pas ça. Mais parce qu'il fallait tenir de la réalité. Je dirais pas la réalité sociale, mais de la réalité sociologique des Kabyles. Le peuple kabyle, il y a quand même des gens Ass-agi, imi as-d-thedreḍ uday, c'est la révolte. C'est une réalité. Ur nezmir ara ad tt-neffer tagi. De la même façon, ur nezmir ara ad neffer le fait que il y a beaucoup de, aṭas n Leqbayel i yellan d inselmen, ahat bɣan ad awin abrid-agi-nni, l'islamisme, par exemple. Tigi d tilufa ur nezmir ara ad tent-neffer. Skud netteffer-itent, skud aɣ-yaɛer akken ad tent-nɛeddi. Ilaq ad tent-nefhem i wakken ad nelḥu d iqeddimen imeqqranen ɣer zdat. Donc, le voyage, tura, on va pas revenir sur ce qui est fait. Yelha, yelha, dans la mesure où ce genre d'action exerce une pression sur le système algérien, de sorte à l'amener un jour ou l'autre à considérer la problématique kabyle dans l'Algérie. Mais, Ahcène, c'est pas pour faire l'avocat de Ferhat akked Lyazid mi ruḥen ɣer Israël, ssufɣen-tt-id, bucɛen-tt, et cetera. Mais parfois, c'est une autre façon de faire de la stratégie. I wacu? Atan twalaḍ Lǧazira hedren-d, nitni, ifḍeḥ-d akk après les débats deg ijernanen, akka tabaɛ aṭas ijernanen n taɛrabt. Alors, tabaɛ aṭas les forums de discussion imiren, di Ccuruq, di Nnahar. Alors, gar-asen ikcem-iten ccek, yenna-k, même, comment vous reprochez à Ferhat iruḥ ɣer Israël alors que la Turquie i s-tettzuxxu ṣṣbeḥ tameddit belli c'est le modèle islamique réussi, d nitni i yesɛan les relations diplomatiques akked imezwura akked l'Israël. La Jordanie kif kif, l'Égypte kif kif. Donc, iḍher-d akk wanect-agi. Donc, en quelque sorte, d'un côté, yelha. Donc, c'est vrai, la discrétion telha, mais de temps en temps, avec le rapport de force qui n'est pas égal, ayen tewteḍ, wwet, wwet, wwet. Donc, c'est dans ce sens-là, peut-être, je sais pas, c'est un point de vue personnel, hein. Ẓer. Ayen i d-nniɣ akkenni, keččini, awal-ik tewwiḍ-t-id par rapport aux autres pays. C'est pas ce qui, mačči d ayen i yi-iceɣben nekkini. Nekkini, ce que je développe ici, c'est par rapport à mon peuple, c'est par rapport i Iqbayliyen kan. C'est-à-dire que nruḥ nexdem une action, quelles vont être ses retombées ɣef Leqbayel. Le reste m'importe peu, nekkini, ad ak-d-iniɣ tidet. Les réactions des uns et des autres m'importent peu. Ce qui compte, nekkni, notre projet, le projet de la Kabylie, c'est un projet pour les Kabyles. Ce n'est pas un projet contre X ou Y. C'est un projet pour. C'est-à-dire, il est positif, ça n'est pas contre. Nekk akka i walaɣ. Tura ma d ak-d-nuɣal ɣer Waɛraben, effectivement, Aɛraben, ils ont tous des relations diplomatiques avec Israël. En tout cas, s'ils ne sont pas formels, elles sont quand même, elles existent de manière, amek ara d-iniɣ, de fait. De fait, ils ont tous des relations, donc, avec Israël. De surcroît, ce sont les pays qui sont directement impliqués dans la crise moyen-orientale. Ma txemmeḍ, très objectivement, quel est le, comment dire, le lien direct entre, quel est le lien qui existe entre l'Algérie et Israël pour qu'il y ait un conflit gar-aneɣ? Il n'y en a pas. Nous n'avons pas de frontière commune. Nous sommes, l'Algérie est loin de l'État d'Israël. Donc, en toute objectivité, normalement, l'Algérie devrait même avoir des relations diplomatiques avec Israël. Je ne vois pas pourquoi elle n'aurait pas, elle n'envisagerait pas ces relations. Les Palestiniens parlent du matin au soir avec les Israéliens. Ils se soignent en Israël, les Saoudiens et tout. Donc, nekkni, c'est une sorte de tabou, effectivement, qui doit tomber. Tura, wagi d awal kan i d-wwin, ak-id hedreɣ-d, j'essaie de parler d'une façon de faire. Je veux dire que nous ne sommes pas obligés à chaque fois de dire ce que nous faisons, de sorte à permettre à ceux qui sont en face de préparer la riposte, tout simplement. C'est ça, en fait. Je comprends. Nous, on ne devrait pas révéler toutes nos armes à nos adversaires, pour ne pas parler de nos ennemis. Voilà. Ahcène, ad nkemmel kan, aql-aɣ donc ad newweḍ dans 2010, donc iferq-iken ubrid kečč d Ferḥat, acku ur teqbileḍ ara l'idée-nni, le passage, l'idée de l'indépendance. Donc, keččini, amek, pour l'idéal, c'était quoi ? Quoi faire idéalement pour toi ?